Mae Ethan, dyn ifanc yn ei ugeiniau, yn sefyll gyda'i fraich ar ddril mainc yn gwenu. Ethan, dysgwr adeiladu. Dyma Ethan, dysgwr sy'n rhan o twf swyddi Cymru Plus. Mae Ethan yn defnyddio'r dril i weithio gyda ffren. Roedd Ethan bob amser yn gwybod ei fod eisiau gweithio ym maes adeiladu, ond y rhaglen hon wnaeth ei helpu i benderfynu mai gwaith coed oedd y llwybr gorau iddo. Mae'n defnyddio llif bwrdd i dorri boncif ac yna yn ei sandio. Rhwng y profiad ymarferol o ddydd i ddydd a lleoliad gwaith yn y diwydiant gyda Wales and West Utilities, dywedodd ei fod wedi dod i gysylltiad â chyfleoedd anhygoel sydd wedi bod o fydd i'w ddysgu a'i ddatblygiad. Mae person ifanc yn neuaidd gyda gwallt byr y sinsir yn gwenu gyda dol babi yn ei breichiau. Angel, dysgwr iechyd, gofal cymdeithasol a gofal plant. Dyma Angel. Mae Angel yn cymryd camau enfawr gyda twf swyddi Cymru Plus. Pan wnaethon nhw orffen yr ysgol, roedd nhw ddim yn siŵr beth oedden nhw eisiau ei wneud nesaf. Ar ôl trealu ychydig o wahanol gyrsiau yn y coleg, fe wnaethon nhw benderfynu dewis y raglen hon i arbenigo mewn iechyd, gofal cymdeithasol a gofal plant. Mae Angel yn newid y cywyni ddol babi fel y mae'r hyfforddwr wedi dangos ac yn gwenu. Maen nhw wedi bod wrth ei bodd yn dysgu sgiliau newydd fel yr ochr emosiynol a meddylioli ofal, ac maen nhw'n dweud ei fod yn gam tuag at wella ei bywyd. Mae gŵr ifanc â gwallt melyn byr a sbectol yn gorffwys ei benliniau ar ddesg y cyfrifiadur. Kavan, dysgwr gwasanaethau busnes. Dyma Kavan. Mae'n gobeithio a gall droi ei frwdfrydedd gydol oes yn yrfa gyda chymorth twf swyddi Cymru Plus. Mae Kavan wastad wedi bod eisiau gweithio fel curadur mewn amgueddfa, ond roedd yn gwybod ei fod angen datblygu sgiliau penodol yn gyntaf. Dewisiodd astudio gwasanaethau busnes ac mae wedi bod yn ennill profiad uniongyrchol yn y diwydiant drwy'r rhaglen. Mae Kavan yn defnyddio'r cyfrifiadur bwrdd gwaith. Dywedodd Kavan nad yw erioed wedi teimlo'n fwy fel ei hun nag y mae wedi wneud ers bod ar y rhaglen. Gan eistedd wrth fwrdd hir gyda phobl ifanc eraill, mae Kavan yn gwenu. Mae wrth ei fodd yn cael ei drin fel oedolyn ac mae'n dweud bod ennill arian wedi rhoi mwy o annibyniaeth iddo. Neud amlaen i'r rannau da gyda twf swyddi Cymru Plus. Am fwy o wybodaeth cysyllta Cymru'n gweithio.